tuaj no los kuv hais txiv tias, niam tais, koj tus tub nyob pem Kuaj lawv yuav nyiaj ntau luaj no ces kav liam os, ntshe koj txom txom nyem no ces npaum ko kuv pheej dag me ntu ko ib ntu dab laug, kuv mas kuv tsis xav dag kiag thiab mas zoo li kuv lawv hais yus txom nyem dhau thiab ces lawv hais li ntawd npaum ko kuv dag dag koj xwb dab laug. Ua cas tsis pom qab ua cas ne, kawg li ntawd xwb es. Tsis paub cas ces lawv nag kis hnub hmo lawv nyuam qhuav mus tso kuv niag tub, kuv hnub kuv hais koj ntawd na es lawv nyuam qhuav mus tso es Nplog yuav yuav 200 tawm lab no ces tsis muaj nyiaj qhov twg ces thov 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 ces 80 lab mas Nplog tsis tso li ces cia li mus txais kuv niag nyab txais txais txhua qhov txhua chaw hab coj mus tso laib kuv niag tub los hnub hmo dab laug. Zoo kawg mas, 80 lab nyiaj Thaib los nyiaj Nplog na? 80 lab nyiaj Nplog. Yog nyiaj Nplog xwb no ces kuj tsis tshua luaj twg, yeej mam khwv rau seb puas zeem os, puas zoo hloov los ua neeg zoo, hloov los ua neeg zoo, yuav tsum los kawm peb, yuav tsum los mloog peb tej lus tham tej lus txawj lus ntse mas es pheej mus mloog tej niag neeg tsis tseem ceeb ces pheej mus ua quav dej quav cawv li no ces cov no niam txiv lawv tsis zam li na, lwm hnub muaj mob muaj nkeeg ces lub ntuj tig los txog ces tsis laib nyob ua neeg rau sab zoo li os, yuav tau mus rau tom lub zos phem xwb na. Dab laug, tej me nyuam no tsis hais tub tsis hais nyab, koj hais thaum twg lawv tias ntuj niam cas nws ntseeg tej ntawd ua luaj no ces nug tau mas lawv tseem thi yus thiab lawv tseem tsis ntseeg, txawm yog tsis ntseeg tej no thiaj mus nyob tom nkuaj ntag no rau los pob, yus qhov ncauj dua twg thiab. Es txawm yog koj hais los hais tsis laib, niaj hnub no kuv tej nyab mas koj yuav niaj hnub ces mus ntaus phaib ib hnub ib hnub, pw los vaj vaj ib hmo hmo xwb ces tsis xav hais lus rau kav liam. Ua li ntawd kuv twb tham koj li ntawd ces tshuav tej tug ho tos, lawv tseem tos tos sab tod thiab ces kuv ho tham lawv ib pliag na es zoo siab os ntawd na. Li ntawd muab rau nyab saib. Nyab, nyab, koj npawb thiab, nyab neb npawb thiab tau. Tham lauj. Hais ko li tab, kuv tus ntxhais ces yog tus fev kws puav ob tug me nyuam no. Kuv tag kuv twb pom zoo nkaus, kuv mam xyuas seb os. Twb tsis pum tus puag ob tug me nyuam ne, xyov cas thaum kuv lug li nuav lawm no ces ho tsis pum nws hab. Kuv twb tsis nco qab cov ntawd yog tus twg a. Ib tug nyob tim Thaib ho, cov tom Vias tom tej lawv hais kuv xyuas seb kuv pais rub nws rau kuv, koj nyaj koj tsis yuav ua hluas as? Thauj. Kuv tseem xav tshuaj rau ob peb tus me nyuam. Yog koj tseem tshuab no ces kav tsij npaj es npaj ib pliag kuv tshuab thiab rau koj thiab koj tus ntxhais neb ob leeg ua ke kiag na. Neb puas nyob sib ze mas? Nyob tsis ze hab los tab mas li hu maiv os. Ua li ntawd na, tsij npaj rau es kom koj tus ntxhais npaj hab es rub hu maiv rau es kuv mam li tshuab rau meb os. Ntawd no ib pliag koj npaj tau koj rov hu tuaj na. Li hov, cov neeg kuj yog hais tias hnub no rov qab taij kom tshuab hlua rau sawv daws, kuj tsis pom qab ua cas thiab lauj yom kwv tij neej tsa yom. Yog ib tug Yus yog ib tug lawv cia cia siab ces yus tau ua hauj lwm rau lawv thiab. Kuj Yog kev ua kev noj ncuav thiab lauj, tsis neej no tsis noj los tshaib plab ua luaj. Haus dej xwb ces tsis tsau plab thiab. Ib lub teeb tuag, haus taws paj ciab, hais YouTube. Muaj ib co kwv tij neej tsa, ib tug phauj xa tau cov nyiaj no tuaj rau kuv, twb tsis tau muab txiav, tab sis cov nyiaj no siv them YouTube thiab them xov tooj tsis laib, siv them dab xwb, them neej tsis laib lawv tsis yuav, xa mus them nqi foos lawv tsis yuav ne, cov no yog yuav no tej zaum tau ntau thiab mas. Cov no them rau cov neeg saum yaj ceeb no ces lawv tsis yuav, qhov siv tsis tau, yuav tsis tau qhob noom noj thiab yuav tsis tau ncuav, yuav tsis tau ncuav phom noj los noj ne cov ntawd na. Ib tug phauj xa tuaj rau kuv, tau npaum ntawd thiab tuaj txhawb rau kuv, tseem yuav muab txiav coj los ua nyiaj txhawb rau niam thiab txiv lawv. Niam thiab txiv lawv mas lawv nyiam cov no mas muaj nqis tiag yom. Tab sis mas nyob saum yaj ceeb ces ho tsis muaj nqis. Kuv thiab ntes nej nrog kuv noj ncuav me ntsis tso, kuv mam li tham lus rau nej. Kev noj kev tham thiab thiaj li lom zem yom kwv tij neej tsa yom. Ua tsaug rau nej cov uas tau xa nyiaj tuaj pab rau kuv na. Nws hais tsam ib ntsis nej, tsam ib ntsis kuv ho tsis nco qab ces nej ho kuv tsis tau hais rau nej. Ua tsaug rau tus tij laug Nyiaj Leej Vaj thiab ob tug phauj uas nej xa tau nyiaj Nplog yog 6 lab, muab xa ces lawv muab txiav. Kuj pab tau yog 200, pauv tau yog 271, tau txais los ua tsaug. Tus phauj nyob rau Fab Kis teb xa tau 150, ua tsaug thiab. Ib tug phauj hu ua, yog tus muam hu ua Nancy Xeem Xyooj, nyob rau Madison, Wisconsin, xa tau 150, ua tsaug na phauj na. Thiab xav tias tej zaum nyaj koj yuav nyiam koj cov duab thiab ntsiag to tsis hnov koj hais tuaj lawm. Koj tus tub thiab koj tus ntxhais tsis hnov hais xyov nkawd puas nyiam nkawd cov duab, tej zaum nkawd tsis nyiam. Kuv ua tau li ntawd xwb. Kuv ua zoo tshaj ntawd ces ib ntsis nkawd tsis muaj txuj ci ces nkawd ho tsis tau thiab. Zoo siab ua tsaug nej cov txhawb txhawb kuv, kuj pab rau kuv dim tes me ntsis, tab sis mas tej niag xov tooj no ces cov niag khoom nyob hauv tej niag xov tooj no ces tsis them rau hli ces siv tsis tau. Muaj li cas los mam siv li ntawd, thaum kuv ua tsis tau lawm los peb kuj sawv daws nyob plhws tes. Thiab qhia rau nej, nej yuav tau xyaum mus siv WhatsApp thiab na. Rau qhov raws li niag me nyuam Xeem Xais hais mas lub 4 hlis ntuj thib 15 no ces Facebook yuav muab qhov Messenger kaw, peb yuav siv tsis laib Messenger lawm no na. Ces tsis paub saib WhatsApp puas kaw. Yog ib lub yeem hu tuaj no. Alo. Nyob zoo thiab mas, muaj dab tsi os? Hnub no kuv xav nrog koj ua txiv tham lus es saib koj puas nyob zoo os? Kuv nyob zoo thiab mas. Nyob zoo thiab puas yog? Thov niam thiab txiv lub hwj chim los pov puag rau koj ua txiv. Thov niam txiv huab tais ntuj tus tu lub ntuj plig los pov hwm rau koj, niam txiv me tug noj qab nyob zoo os. Ua li os, zoo siab ua tsaug na, ua koj tsaug os, kom pov hwm kuv los pov hwm koj thiab no. Kuv nyob deb deb, kuv tseem xav tias neb yog peb niam peb txiv, thov niam txiv huab tais ntuj, niam nkauj hnub tsaug nraug hli, tus ntuj lub tus ntuj plig los pov hwm rau niam txiv neb, kom neb noj qab nyob zoo, txaus ntshai kev nyuaj siab txaus ntshai teeb meem, es txoj hau kev no yav tom ntej kuv tseem vam khom txog neb ua niam ua txiv nawb. Ua li os, muaj dab tsi los kuj hais tuaj, yam kuv pab tau los kuv yeej yuav pab rau nej mog. Kuv niam hwj puag rau kuv kom xyoo 2026 no kuv noj dleb nyob huv. Koj muab koj lub koob thaij duab tua thiaj li hnov zoo, koj tso koob thaij duab ces koj tsis muaj xa nyas zoo ces pheej tu tu. Es kuv lub tsev no sub seej, qhov nyuam chaw no sub seej tsis tshua muaj xa nyas, nyob nyob thiaj hu tau koj ib zaug. Kuv twb hu tau koj ntxov los lawm tab sis kuv lub tsev neeg muaj tib neeg coob coob li, tsis zoo tham lus. Tiam sis hmo no tso wb ob niam txiv xwb es kuv tias thov hu rau koj ua txiv. Txiv huab tais tus duab tus ntuj plig mom nyiaj los koj niam txiv no na. Zoo siab os, sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Nco ntsoov hais tias tej zaum yuav muaj tej yam xwm txheej tshwm sim sai no na, nej yuav tau huas kom los tau los nyob ntawm leej niam leej txiv lub xub ntiag os, thiaj li tsis muaj kev phom sij rau nej os. Kuv zoo siab ua koj tsaug heev, ua koj hab kuv niam nej lub tsaug, vim kuv nyob sab ntuj tim no mas muaj ntsis nyuaj nyuaj tsawv cuam cuam li, tsis tshua zoo tham lus. Hmo no tsis muaj nrog koj ua txiv tham lus na. Ua li mas, tsis tham dua. Kuv xav hais tias kuv tsis pom qab cas, vim xyoo no tshwm sim tej teeb meem thiab muaj kev nkeeg ntau yam tsav. Xav thov koj tso tus ntuj duab tus ntuj plig thiab los pov puag rau kuv tsev neeg, kuv noj dleb nyob huv no ne. Ua ntawd tau kawg, twb hais los rau nej lawm thiab ces kuv mam li, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Tuam Txwv Xab no los. Tuam Txwv Xab no los? Tuam Txiv los Tuam Txwv na? Tuam Txwv os, Tuam Txwv Xab no na. Tuam Txwv Xab, yog xeem dab tsi os? Xeem Yaj os. Xeem Yaj los nyob teb chaws Nyab Laj yom? Yog mas. Tuam Txwv Xab. Ok, kuv twb sau rau koj li no lawm, ib me ntsis no kuv mus taws Paj Ciab tso kuv mam li thov kom niam thiab txiv lawv los saib tso yeej koob yeej huam los pov los puag koj es los saib koj thiab es koj yuav tau thov koj thiab na. Koj yuav tau thov lawv ob tug Paj Ciab ces hlawv ib qho nyuag xyab ces muab ob peb nyuag nplooj ntawd tej coj los ces thov niam thiab txiv lawv yus los txhos caug thov kom yog muaj yam phem yam tsis zoo yav tag los yus tau ua txhaum me ntsis me ntsis los kom niam thiab txiv lawv zam txim es lawv muab tej txim ntawd daws pov tseg no na. Muab daws pov tseg, muab hle mus rau qhov txos nyiaj, qhov txos tooj, qhov txos hlau, muab kub kom ua yaj ua tshauv ua theej yaj mus kom txhob raug txhob nyob ntawm koj tus kheej lawm, koj ntxuav tag nrho koj tsev neeg tib si na. Koj ua rau ib lub khob dej los ib lub tshob dej kom loj, koj muab ob peb daim xav txheej coj los hais coj los ntuas tej yam phem yam tsis zoo kom poob mus rau qhov txos tooj qhov txos hlau, muab kub kom yaj kom xam mus ces nej muab rau koj tsev neeg. Ib yam li koj poj niam nej ob leeg ces ib leeg haus peb pas ces muab qhov uas hlawv qhov xav txheej ntawd rau ces muab rau neb haus ib leeg peb pas tag ces muab tshuav seem li cas ces muab ntub ntawm tes plhws saum taub hau los mus ti nram ko taw ntuas txhua yam phem yam tsis zoo kom niam thiab txiv lawv muab rhuav muab tshem mus rau nim no lawv qhov txos nyiaj, qhov txos kub, qhov txos tooj, qhov txos hlau, muab hlawv ua tshauv ua theej yaj. Nej txhob muab thib rau hnub coog hli kawg os mog. Txiv zaj dawb hais los tias nws ntau dhau lawm, lawv tsis muaj chaw ntim lawm thiab es kom muab hlawv rau qhov txos hlawv kom ua tshauv ua theej yaj xwb thiaj li no no. Tsoom Hmoob li ntawd es tsoom txiv neeb txiv yaig los muaj dab tsi los txhob thib mus rau hnub coog hli kawg es txhob mus rau zaj zej zaj qhov lawm no. Txiv zaj dawb hais tias peb Hmoob pheej xa xa mus li ntawd ces lawv tej teb chaws puv tag tej ntawd lawm lawv tsis khoom thiab lawv tsis xav tau lawm thiab no. Es kom sawv daws ho zam thiab es zam txim pub thiab es kom sawv daws muab xa mus rau cov niag uas roob hluav taws tawg tawg ntawd ces yeej yog lawv npaj los rau hlawv tej niag khoom phem ntawd xwb na ces nej tau xa mus rau qhov ntawd xwb no mog. Kuv niaj hnub niaj hmo muaj muaj qhua, kuv tsis paub tias yog kuv lub neej yog zoo li cas ua niam txiv. Muaj qhua, kuv mas yog muaj qhua, muaj qhua neeg, muaj qhua neeg los yog muaj qhua, muaj qhua neeg ces ib nrab koj yuav tau xyuas na, ib nrab mas lawv tuaj xwj yus seb yus ua neej li cas, ib nrab mas lawv tuaj txhawb yus. Feem ntau cov neeg tuaj tuaj ntawd mas yeej tsis tshua yog cov txhawb ntau, yog cov uas yuav tuaj lauj thau yus, yuav tuaj noj tuaj haus xwb ces ua li qhov yus ua tau mog. Yog tias thaum twg ua tsis tau lawm los tej ntawd ces kav liam. Neeg yaj ceeb ces yuav pab rau yus, yus txhiaj ciaj txoj sia ces lawv pom thaum yus muaj noj muaj haus, thaum yus muaj nyiaj muaj txiaj xwb os mog. Thaum yus txom nyem ces lawv yeej tsis yog yus phooj yus ywg lawm. Kuv niaj hnub muaj cov tib neeg kws muaj mob muaj nkeeg tuaj ntawm kuv, kuv niaj hnub mus yaum tshuaj rau paab tej kwv tij neej tsaa seb tej puas yuav yog zoo los yog phem mas kuv tsis paub ntawm no na. Tus mob tuaj lawm ces yog neeg phem neeg zoo los yav tag los ces koj twb kho lawm ces yuav li ntawd na, tsis kho rau. Ho tom ntej no koj paub hais tias tus neeg twg yog tsis yog neeg dawb neeg huv, yog cov neeg rov taw tuam ntuj, ces koj tsis kho los tej zaum nyaj lawv tsis chim rau koj thiab mog, thiab niam thiab txiv lawv yeej tsis rau txim rau koj na, lawv yeej tsis pub peb kho cov neeg uas tsis zoo na. Kuv mas cov neeg no mob ntau ntau heev, niaj hnub tuaj rau ntawm kuv muab tshuaj es kuv ntshai ntshai, ces yog tsis kho los lawv tias yog nyob tsam yus tsis zoo, yus kho los seb tias yuav ua cas na. Koj kho, koj yog koj paub tshuaj li ko no ces koj mus muab koj cov tshuaj thaij duab thaij koob video xa tuaj rau kuv muab tshoov rau saum huab cua ces kuv mam muab koj tus fev tshoov rau saud es kom cov neeg nyob deb lawv ho xav tau koj cov tshuaj no ces lawv xa nyiaj tuaj rau koj ces koj mam muab xa tuaj na, es thiaj li pab tau rau koj thiab. Ua li os yug, nim no yog kuv li ntsib tau koj ua txiv, koj li qhia qhov tseeb rau kuv, kuv kho ntxov los lauj, kho muaj nyob tsis paub tias yog pes txheeb tus lus lauj. Zoo kawg mog. Niam thiab txiv lawv muab tes tshuaj rau koj, muab tes yuam vaj quab iab yuam vaj quab daw rau koj, koj twb ua ib lub thaj teev rau koj cov me nyuam yuam vaj quab iab yuam vaj quab daw ko lawm los pom. Kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, kuv niaj hnub ua lub siab dawb paug paab peb cov Hmoob kws muaj muaj mob txom txom nyem tsis muaj ib daim nyiaj mus teb chaws hlawv, kuv niaj hnub paab cov no xwb na. Zoo kawg mog, peb los cov mus ntseeg Tswv lawm los yog tuaj ntawm peb tag kev cia siab lawm tuaj ntawm peb los peb yeej pab kawg, pab rau nws tag, nws zoo nws mam ho rov qab mus tom Tswv los peb yeej tsis xav li cas li os, ces koj ua yog na. Kuv yeej tsis yuav lawv, kuv saib saib kuv, lawv tias wb laus laus wb tseem mus nrhiav tshuaj los pab rau cov mob nkeeg twb zoo tag lawm ces lawv kuj ua ua Tswv Ntuj tsaug xwb os. Ua Tswv Ntuj tsaug los yuav tau ua kiag koj tsaug thiab mog. Niam lawv ua tau li cas los yuav li ntawd. Vajtswv thiab Yawm Saub nkawd ces nkawd yeej yog kwv yog tij mog. Qhia rau koj paub li ntawd na, kuv twb ua ib zaj video kuv twb mus daws Yexus saum tus ntoo khaub lig los lawm na, ces tom ntej no nej tus Tswv Yexus yuav tsis nyob saum tus ntoo khaub lig lawm, nws twb yug los ua neeg yaj ceeb lawm thiab os. Es nej cia siab li ntawd na, kuv twb mus tso tau nws, kuv twb muab nws daws los hnav khaub ncig khaub ncaws huab tais lawm. Es tom ntej no nws los ces nws yuav tsis ev tus ntoo khaub lig los rau ntawm nej qhov rooj lawm, nws yuav ev nyiaj ev kub los rau nej lawm xwb. Nej nco ntsoov tsij rau siab thov nws thiab. Yav tag los mas nws hais tias nws los mus theej nej lub txhoj no, tab sis nej yeej tseem muaj kev ploj kev tuag tas li, ces tom ntej no ces nej ho yuav tuag mus theej nws lub txhoj no na. Ces nej yuav tsum nco qhov no thiab hais tias thov kom zam txim thiab, no nej thiaj li tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Txawm hais tias nws twb los yug ua neeg yaj ceeb lawm los kom nws nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig thiab xwb no. Ua Tswv Ntuj tsaug, ua koj ua txiv tsaug. Tej hnub kuv mus muab cov tshuaj kom thaij, kuv li xaa tuaj rau koj pom na. Thaij ces thaij zoo zoo kiag saum lub ntsis los mus rau cov nplooj rau tus kav kiag na. Ces koj mam piav tias tsob ntoo mas zoo li no nyob rau qhov chaw thaj tsam chaw txias chaw kub li cas. Ces hais tias seb tus tshuaj no yuav muab coj mus tsoo qhwv pom yuav tim xyaw tus dab tsi tus dab tsi thiab. Kuv mas zoo mob rau tus mob kuj zoo li cas, koj piav zoo tuaj li no ces kuv muab tshoom rau saud ces kom niam thiab txiv lawv pom hais tias koj yog ib tug kws tshuaj ntsuab uas yuav pab cawm tau neeg ntiaj teb no ces lawv zoo siab kawg li os mog. Kuv muab mas kuv yuav muab cov kws poj niam nyob lub hli tsis puv hli, txiv neej nrog pw mob ib huam, cov kws mob tsev, cov kws poj niam mob tsev tub ib huam. Kuv mas paab tau ntau leej lauj, paab tag peb lub teb chaws Nyab Laj no mas kuv paab tau ntau kawg lauj. Zoo siab kawg, tsij pab tau hnub niam thiab txiv lawv thiaj li txawm yog koj txawm mus ntseeg Tswv los muaj ib nrab mas mus ntseeg Tswv mas mus cem thuam neeg na, cov no mas txawm hais tias tus Tswv los lwm hnub xyov tus Tswv puas yuav, xyov nws puas tau mus rau tus Tswv lub teb chaws. Tab sis tus neeg dawb neeg zoo ces txawm yog nyob qhov twg txawm hais tias tsis tau mus ntseeg Tswv los nws yeej tau mus rau nyob rau lub ntuj zoo os. Kuv paab tau ntau heev, kuv pom tej luag quaj ntsuag los kuv yeej paab, ho tej kuv txom txom nyem los tsis muaj noj tsis muaj haus los quaj quaj txom txom nyem muaj mob los kuv yeej zoo siab paab tag nrho suav dlawg kev txom nyem los yus. Zoo siab os, zoo siab koj tawm tuaj qhia rau kuv hnub no koj tseem ntseeg siab thiab. Txawm yog koj twb mus ntseeg Tswv lawm los koj tseem xav mloog kuv tham, tseem xav ua phooj ywg rau kuv, koj tseem ntseeg siab kuv thiab, zoo siab koj muaj lub siab dawb siab zoo. Thov kom tus Tswv zam txim txhua yam rau koj thiab na, kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov hais tias yuav mus tau saum tus Tswv lub teb chaws ntawd mas qhov ntawd paub tsis tau na. Kuv qhia tseeb tseeb rau koj kiag qhov tseeb tshaj plaws rau koj hais tias koj ntseeg Tswv los yeej zoo thiab no. Tab sis qhov tseeb tseeb tshaj plaws mas thaum lub sij hawm yog koj yug rau thaum lub sij hawm koj niam koj txiv mus ntseeg Tswv na, yug tau koj me me, muab koj nqa rau saum, muab rau koj tsa rau saum ntuj es muab koj cob fim rau tus Tswv lawm no mas cov no hais lo lus ncaj hais tias tuag thiaj tau mus tus Tswv lub teb chaws os. Ho yog koj twb ntseeg, koj twb tsis tau ntseeg, koj niam koj txiv thiab nej tsis tau yog cov ntseeg ua ntej thaum koj tsis tau yug ntawd, lawv twb, thaum koj yug lawv twb muab koj fij rau niam nkauj Kab Yeeb tus uas tso tus ntsuj plig los thawj thiab ua neeg yaj ceeb no no ces cov no ces hais lo lus ncaj nej txawm ua zoo npaum cas los nej yeej tsis tau mus na. Cov me tub me nyuam nej yug tshiab, tej tub tej nyab yug tshiab es nej yug kiag tau nej muab khaub hlab qhwv kiag, nej muab fij kiag rau tus Tswv tias tus Tswv ua koj tsaug, koj tso tub tso kiv los hnub no peb tau tub tau kiv lawm, lub npe hu ua Adas, hu ua no Petus dab tsi tej no na. Cov no mas hais lo lus ncaj tuag thiaj mus tau Vajtswv lub teb chaws mog. Ho cov nej yug ua ntej lawm es nej yeej los laus nej mam mus ntseeg ces tus Tswv yeej hlub nej mas, tab sis tus Tswv yuav coj tsis tau nej mus tus Tswv lub teb chaws vim rau qhov thaum nej yug ntawd tsis tau muab nej lub npe coj mus zwm rau saum tus Tswv phau ntaub phau ntawv hais tias nej yog cov uas tus Tswv li me tub me nyuam no na. Ces nws yeej hlub mas, tab sis txog npam kawg mas nej yuav mus tsis tau. Kuv twb mus saum Txiv Yawm Saub lub teb chaws thiab kuv twb mus tom nej tus Tswv lub teb chaws, tsuas pom xib hwb Vam Txoov tib leeg thiaj nyob tod xwb, ho dua lwm tus yeej tsis pom li na. Es muaj ib nrab cov los ntseeg Tswv los yeej tseem ua siab phem kawg nkaus, tseem deev luag poj luag sev, tseem no mos poj niam, tseem mos me nyuam ntxhais, tseem muab tej nyiaj hauv nej tej tsev teev hawm ntawd noj tib si thiab, tseem nyiag nyiaj nyiag txiaj thiab, ces cov no ces txhob cia siab yeej mus tsis tau tom tus Tswv lub teb chaws li os. Yuav tsum rov qab los ntsib cov phooj ywg uas tsis tu mus Tswv os. Es sawv daws ua kev phem ib yam ces yeej yuav sib ntsib tom Ntxwg Nyoog lub nkuaj xwb, yuav tsis ntsib saum Vajtswv lub teb chaws na. Zoo siab ua tsaug, thov koj ua niam ua txiv koj tsis qhia qhov zoo rau kuv. Thov niam thiab txiv lub hwj chim thiab lub mom nyiam mom kub los pov puas rau koj ua txiv, kom noj dlawb nyob huv, tsis ntsib kev nyuaj siab, tsis ntsib teeb meem, ua qhov twg los niam txiv pem ntuj pov puas rau koj. Koj twb mus ntseeg Tswv lawm los koj tseem los hais ib co lus zoo rau sab tom no thiab, ua koj tsaug thiab os mog, kom niam thiab txiv lawv foom koob hmoov rau koj thiab, es kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, es kom tus Tswv, yeej hais ncaj hais tias tam sim no tus Tswv tag keev lawm na, ces nws yuav ua tsis tau dab tsi rau nej ua li kuv thab tham tham. Nej mus ntseeg Tswv es nej mus hauv tuam tsev ntseeg Tswv na, nej puas muaj leej twg rua qhov muag ntsia es nej tus Tswv tseem dai rawv saum tus ntoo khaub lig es ntuj tshav ntuj nag los nws tshaib plab los yeej tsis muaj ib leej twg muab ib tug ntaiv es nim no ua tau ib pluag mov es cev mus rau es hais rau tus Tswv tias tus Tswv, koj tshaib tshaib plab es ntshe koj tsis tau dab tsi noj es kuv ua tau ib pluag zaub ib pluag mov no es tau ib taig mov ntse dej ib taig kua taub tsuag es kuv nqa tuaj fij rau koj es koj los noj mog no, ntshe yeej tsis muaj leej twg ua txog qhov no li na. Sawv daws mus ces mus ua kev lom zem mus hu nkauj li ub li no xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav hais tias o, tus Tswv koj txom nyem dhau lawm ces kuv daws koj los no ne, yuav mus hais ib lo lus li no rau tus Tswv ib zaug li. Tsuas pom tus Tswv mas tej tug kuj tso hauv tsev yom, ho tej tug mas muab ua tus ncej siab dai rau puag nraum zoov mas Ntuj los nag los nws tiv nag, tshav ntuj kub los nws tiv tshav ntuj kub, xob laim pem tsia xob tuag rhiv rhiv rhev rhev los nws tiv nag, nws yeej tsis tau tes so ntswg li mas. Nej puas hlub nej tus tswv li nej tus tswv hlub nej na? Nws nyoo tuag rau nej, nws muab nws txoj sia mus tuag hloov nej txoj. Tab sis nej puas muaj leej twg hais tias nej yuav muab nej txoj sia mus hloov nws txoj es kom nws tau dim los noj zaub noj mov los hnav ris hnav tsho thiab? Nej puas tau xav txog li no thiab nej cov mus ntseeg Tswv? Kuv mas kuv yeej xav txog li ntawd tab sis kuv lub neej mas kuv ruag ruag li, kuv ib qho ntaub ntawv los kuv tsis paub, peb teb chaws no muaj ntsis nyuaj nyuaj tsawv, twb tsis tshua keev los txog tej no. Qhov ntawm tias yuav ua kiag li cas tau mas yuav ua tsis tau, tab sis hauv yus lub siab lub ntsws yus mus yus puas pom hais tias nws txom nyem nws dai rawv saud na? Es koj tseem mus thov nws hais tias kom nws pab yus na, es nws, yog nej hnov lus na, es yog nej thov nws txog na, es ntshai nws twb hais rau nej tias es kuv yuav ua cas pab rau nej, kuv twb tsis tau tes los pab nej, es nej cas nej ho tsis tuaj daws kuv thiab mas, es nej tuaj pab kuv es daws kuv kom poob saum tus ntoo khaub lig txo los thiab mas. No na ntshai nws twb hais li ntawd rau nej los nej yog cov uas nim no qhov muag tsis pom kev, tsis muaj lub qhov muag thib peb, tsis muaj lub pob ntseg thib peb uas hnov yaj hnov yeeb, tsis muaj lub qhov muag uas pom yaj pom yeeb na, ces nej ntsia tsis pom. Qhov tseem ceeb mas ntshe lawv ua li ua movie tej mas nws kwv tus ntoo khaub lig los khob nej qhov rooj, yuav coj koob coj hmoov los rau nej no, tab sis tsis yog, nws los khob nej qhov rooj es kom nej mus daws mus pab daws nws lub txim. Txhua txhua tus tib neeg uas ntseeg Tswv es nws tuag mus ntawd na, yuav tsum muab tus ntoo khaub lig ntawd txhos rau ntawm lub ntxa, mas muab ntsia kiag rau hais tias yog nej tus tswv cov neeg no na, mas nej cov no nej yuav mus theej nej tus tswv lub txhoj, ploj txhoj tuag ntawd kom tus tswv tau dim saum tus ntoo khaub lig los, mas thaum nws dim saum tus ntoo khaub lig los mas nws mam los xyuas hais tias nej leej twg ua zoo npaum cas ua tsis zoo npaum cas, txawm yog mus ntseeg Tswv lawm los tseem mus huab noj huab haus, tseem mus tub sab tub nyiag, tseem mus tua neeg npog nroj ntsuab los yeej muaj na, tseem mus cem nom cem tswv los yeej muaj, ces tus tswv yuav los tus ntoo khaub lig txhos rau ntawm nej lub ntxa ntawd ces yog yuav ntsuas nej txoj kev zoo txoj kev phem na. Ces nws los rho, yog hais tias koj txoj kev zoo yeej zoo nto plaws lawm ces nws rub kiag koj mus. Ho yog koj tseem zoo tsis tau txaus, koj tseem ua kev phem thiab ces nws rov qab tias koj nyob twj ywm na, lwm zaus peb mam los tos koj na, no ces nws yuav nyob rau ntawd. Qhia li ntawd rau nej, raws li kuv pom mas kuv pom li ntawd xwb os. Thov txim ntawm nej cov ntseeg, kuj tsis yog yuav hais txob thuam, tab sis kuv mus pom, kuv yeej mus ua tau ib zaj video thaum kuv mus rau saum nim no Vajtswv lub teb chaws, kuv yeej mus pom nej tej vaj tej tsev, yog hais tias nej cov ntseeg nej hais lo lus ncaj tau tso lub cev yaj ceeb no tseg ho mus rau saum ub, nej lub vaj lub tsev yuav zoo li cas kuv twb mus tej no pom tib si. Koj puas tau mus saib kuv zaj ntawd os? Kuv tsis tau saib tab sis kuv twb pom koj tso tso tawm tawm, kuv zoo zoo siab heev hos. Txog niaj hnub nim no nej yeej tsis pom nej tus tswv lub ntsej muag na, tus tswv uas yog hais tias yog txiv Vajtswv na, nej yeej tsis tau pom nej tus txiv Vajtswv ntawd lub ntsej muag li na. Ho tus txiv Yexus mas lawv muab tus tib neeg coj los ua mas peb kuj pom txiv Yexus lawm. Ces nyob ntawm uas sab ntawm txiv Vajtswv no ces nws tus tub ces yog Tswv Yexus na, ho nyob rau sab tom uas peb tseem coj kev cai qub no ces txiv Yawm Saub yog tus tswv, ces txiv Yaj Soob Lwj yog nws tus tub no na. Es qhia li ntawd rau nej, tam sim niaj hnub nim no ces txoj kev ntseeg ces leej twg yuav ntseeg li cas los tau, tab sis yuav tsum ua txoj kev zoo xwb mas thiaj tau os. Ho yog koj txawm ntseeg Tswv los koj ua txoj kev phem ces koj yeej yuav tsis tau. Ces zoo li koj, koj twb mus ntseeg Tswv lawm los kev neeb koj tsis ua lawm, tab sis kev tshuaj koj tseem ua nim no pab rau neeg ntiaj teb thiab no ces yog ib qho zoo os mog. Es kuv thov qhuas koj na, es ua koj tsaug thiab xav kom cov neeg mus ntseeg Tswv es muaj lub siab dawb siab zoo li koj es thiaj li tau mus nyob tus Tswv lub teb chaws. Zoo li koj uas koj muaj niam muaj txiv cov ntseeg lawm na, Es koj xav kom kuv mus saib es tau koj cov niam cov txiv tau tag sim neej los yog koj tej tub tej ki tau tag sim neej na, es koj xav kom kuv mus tshawb seb nws puas tshwm rau saum txiv Yexus lub teb chaws na los kuv yeej ua tau na, kuv yeej nqa mus tshawb tau hais tias ua li nws nyob lub tsev zoo li cas, nws txom nyem nws tau zoo zoo li cas. Tiag tiag thaum peb ua neej nyob es peb nqa nyiaj mus rau tus Tswv, cov xib hwb lawv hais tias koj tso ntau npaum cas ces koj muaj nyiaj ntau npaum ntawd nyob rau saum tus Tswv lub teb chaws, tus Tswv lub txhab nyiaj txhab kub. Es koj mus txog saud ces koj mam mus siv saud coj mus ua vaj ua tsev no, qhov ntawd puas tseeb los tsis tseeb, puas dag los tiag no ces qhov no peb tshawb tau kawg mog. Kuv xav ho kuv yuav muaj ib pab me nyuam coob coob tab sis kuv tus tub hlob twb poob lawm. Kuv tsis pom qab ua cas, kuv nco nco heev kuv tus tub huav teb no nws. Kuv tus tub huav peb ho. Huav peb los teb na? Huav peb no. Peb no los. Cas tsis muaj npe li lawm los cas ho sau tej lub npe zoo no na? Thaum no yus nram teb peb muab hu ua peb na. Koj tus tub no yog koj hu ua peb no ces lus Nplog ces hais tias ev no na, ces koj muab nws tis lub npe rau nws ev tej niag nra khoom, tej niag nra zeb, tej niag nra tsua ces hnyav hnyav nws ces nws thiaj loj tsis tau nyob tsis tau, nws thiaj li tau poob mus lawm ne. Tis npe no yuav tsum tis tej lub kom muaj yeej koob yeej huam, yuav tsum tis tej lub npe kom muaj zog muaj sia, kom tsim txiaj vam meej mas. Muab tis lub npe hu peb no ces nws ua qhev ev nej tej ub tej no, ua qhev ev tej khoom hnyav, tej pob zeb, tej tooj tej hlau rau lwm tus siv xwb ne, ces nws thiaj li nyob tsis tau ntev ne. Yog li thaum kuv tsis paub thiab kuv tias ces muab hu ua ko na ces li hu ua ko. Kuv nyob nyob ces nws cia li tsum mob ces cia li poob lawm. Thaum kuv tseem yau thiab mas kuv tsis tau paab tau nws. Ces qhov no ces yeej yog tim koj ua txiv os, yog koj ho xav koj sim ntsia me, yog kuv mus nrhiav saum tus Tswv lub teb chaws tsis pom nws tiag. Kuv hais rau koj ua txiv, kuv txiv kuv yug kuv ces kuv txiv hu ua Phaim no na. Hu ua Phaim no thiab. Kuv txiv hu ua Phaim, kuv txiv hu ua Phaim tab kuv txiv tas peb ib co me nyuam nyob ua txom nyem ntsuav, ua ntsuag txwj ntsuag nkawm xwb. Peb niam tuag ntxov ntxov twb tsis paub li lauj. Koj txiv lub npe hu ua Phaim no ces lub npe Phaim no ces yog nws tsis muaj ib qho nej nuas tais tuas li os. Phaim no ces qhov thib ib ces yog hu ua tus niag xyoob, qhov thib ob ces nws tseem hu tias Phaim no ces yog leej twg no xwb os, nws tsis yog koj txiv, tus ntawd yog leej twg no xwb os, yog yus muab txhais na. Ces nws tsis muaj ib qho chaw ruaj ntseg, nws twb tsis yog nej txiv thiab, nws tsis xyov nws yog nws leej twg no los mas lo lus ntawd na. Nej hu nws ua txiv no los nej twb tsis hu nws ua txiv no, nej tias koj yog leej twg no xwb ne. Ua li mas. Yog kuv niam no ces kuv niam hu ua Ntxaij no na. Tseem hu ua Ntxaij thiab. Au, nej cov npe no mas nyuaj lauj. Ntxaij ces yog daim niag ntxaij ci nqaij lauj, daim niag ntxaij xub lauj, daim niag ntxaij qhov muag coj los Hmoob cov coj qub kev cai coj los saiv siv thaiv dab lauj, tej ntawd xwb ne. Ua li los mas thaum kuv niam, kuv pog kuv yawm lawv muab kuv niam kuv txiv tis ua ko, peb hlob peb tsis paub peb pheej yuav hu ua ko xwb lauj. Tsis ua cas los pab tsis tau los yav tag los tsuas thov kom tus Tswv zam txim txoj koob txoj hmoo kom pov hwm pov yawm kom duav es cov ua neej nyob ces kav tsij ua neej mus xwb. Koj lub npe los hu ua Tuam Txiv Xab. Tuam Txiv Xab no ces kuj zoo lawm thiab mas. Tuam no ces yeej yog tus thawj tus tub hlob os. Ces Txiv no ces Xab, tab sis muaj qhov Xab tom qab na, ces los Tuam ces twb yog tus thawj tus tub hlob lawm, tab sis mas qhov Xab tom qab no lo lus tias Xab no yog tus tub ntxawg na, los Tuam los Lwm los Xab no ne. Ces koj kuj qhov tom ntej zoo lawm, tab sis lub tom qab nws tsis tshua zoo. Koj muab tis tau thawj lub muaj zog, tab sis lub tom qab rov qab los txo koj lub zog lawm no na. Ces tsis ua cas, kav liam mas twb tis tau twb siv li ntawd lawm ces yuav li ntawd mog es twb zoo zoo lawm. Zoo siab koj hu tuaj na, tham koj li lawv tos tos thiab ob peb tug tos tos kuv thiab. Tseem yuav tshuab hlua rau lawv kom leej twg tau coj kuv cov hlua kuv tshuab tuaj, khawv koob yeej koob yeej huam tuaj rau ces nej cov mus Vajtswv los los nej coj tau kuv cov hlua, coj kom txhob raug sab foob khaub thuas, mus yos rau kaum dej kaum hav kom tsis txhob muaj dab muaj tsov neeg dab tus siab phem los hem nej los kom nej ntshai na, es kom luag txhob muab tau nej tus ntsuj na. Kuv qhia rau nej hais tias tam sim no nej cov teb chaws Nyab Laj ko mas Suav cov hauj sam Suav tshuab khawv koob, tso khawv koob luj lim tuaj mus tso tej nyuag sab foob khaub thuas tuaj mus rau sab Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb mas ntau heev li no. Yog leej twg tsis raug, tsis muaj txoj hlua tiv thaiv ces muaj peev xwm raug tau ces muaj peev xwm vwm tau ces yuav muaj kev phom sij na. Cov sab foob khaub thuas no mas tsis yog sab foob khaub thuas mob nkeeg ho nws yog khaub thuas luj lim. Tus neeg twg siab tsis ncaj tsis ncees tsis yog los nyob rau ntawm Tswv Txhiaj Sua los yog ntawm kuv lub xub ntiag ces zam tsis dhau li na, tsis paub tias nej tus tswv xyov tam sim no nws lub kees tiam tag lawm xyov nws dua nws rooj teb twg lawm na, zoo nkaus li twb rov qab yug los ua neeg los pab rau kuv rau lub kees tiam no lawm xwb os. Mas nej tus tswv nej hu los yeej tsis teb li lawm na. Tsuas muaj kuv, kuv nyob ntawm no es kuv thiaj li muaj Facebook muaj YouTube es nej hu tuaj kuv thiaj teb tau rau nej lawm xwb os. Ho nej tus tswv ces nej nyiam qw nyiam hu tuag los yeej tsis poob ib qho dab tsi qhov twg los pab rau nej li na. Qhia rau koj li ntawd es lam muab tham rau koj hais tias nej tus tswv twb tag kees tiam lawm, tag rau xyoo 2000 lawm na, ces nws twb tsis muaj hwj chim tsis muaj dab tsi li lawm, ua tsis tau dab tsi li los qhia rau koj li no na. Ua tsaug ntau txiv, kuv kho vam los rau koj ua txiv, tag kis kuv mus ua liaj ua teb, kuv li mam mus tsuj cov tshuaj no los kuv li muab tuav rau koj ua txiv koj saib mog. Li ntawd ua tus tswv tsaug thiab koj yog ib tug neeg siab zoo na es kom koj yeej meem tuav koj tes txuj ci no, koj sim saib koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo txawm koj mus ntseeg tswv los los ntawm sab seem niam txiv puj saub txiv yawm saub niam ntuj txiv ntuj lawv tseem pub koj los mus txawj yam txuj li no los mus kho neeg ntiaj teb ces yog ib qho zoo lawm os mog. Ua li kuv nim no hauv ntawm no mus Hmoob tuaj lawm ces ua li xwb na mog. Ua li ntawd sib ntsib dua. Nws kuj yog ib tug kwv tij mus ntseeg Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus lawm, tab sis tseem hu tuaj rau kuv thiab, muaj kev nyuaj siab thiab raws cov lus nej hnov. Ok, es qhia li ntawd rau nej. Es ho tshuav ib tug lawm no thiab. Yog tsis tau li ces li lauj tus no. Alo. Hais dab tsi? Tham dab tsi os, yog tseem ceeb ces tham nrawm nroos na, lawv tos tos sab tod yuav tshuab hlua rau lawv thiab os. Ua li los. Xav tias, xav kom es koj muab koj ib daim duab, koj xa koj ib daim duab rau kuv na. Xa daim zoo cas, xav yuav daim zoo cas, xav yuav daim zoo ua dab tsi os? Es xav yuav daim ib yam li koj tus eem uas koj tso rau hauv YouTube na. Ib yam li kuv xav yuav koj ib daim duab thiab txiv Txoov Tub ib daim duab coj los rau kuv, kuv yuav teem hawm. Kuv yuav teem hawm, muaj mob me tub me nyuam lawv muaj mob kuv yuav kho, kuv thiaj li paub thov yawg koob yawg huam ntawm neb thiab thov yawg koob yawg huam ntawm niam thiab txiv lawm na. Ua tau kawg mas ib me pliag kuv mam xa rau koj. Ib me pliag kuv mam xa rau koj. Kuv tseem yuav tham lawv tshuab hlua rau lawv thiab ces tham li no, ib pliag kuv xa rau koj, tshuav qhov twg no wb mam rov qab sib tham dua. Ua tsaug na. Thov txim na, tsis nco qab tuag lawm. Tham li no na, clip no na es peb mam li sib ntsib dua, kuv yog Vaj Txoov. Ua tsaug rau nej sawv daws cia siab rau kuv kawg, tab sis kuv yuav ua li qhov kuv ua tau thiab thov kom niam thiab txiv ntuj lawv pab.